أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вай рузбане даьхкина ду, хабарш дийца даьхкина дац. Делан Элчанна салаваташ дахка, пайхамарчу хьехам хилла ду. Вайна ма-хаъара, вайна тӀебогӀуш мархи бутт бу. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала оцу мархи батте догӀийла вай. Оцу мархи баттахь мелла а хӀонс яккха АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Цхьа а шеко йоцуш, беза бутт бу иза, базаллех лаьцна, дозаллех лаьцна вай мархи батта чохь а дуьйцур ду, хӀора баттахь дуьйцуш ма-хиллара. Оцу мархи баттана бан безаш кечам бу, и беза бутт хиларе терра. Мархи бутт муха бутт бу аьлча, АллахӀ Дала Шен баккъала болуш болу лайш, багахь бу бохуш хила болуш болу Шен лайшах хьакъастуш бутт бу иза. Даг чохь ийман диллина хила болуш болу нах, багахь ийман диллина хила болуш болу нахах дӀакъастуш бутт бу иза. Иштта бутт бу и мархи бутт. АллахӀ Дала Ша везаш, Шен къинхетаме дог догӀуш, жоьжахатенах кхоьруш, ялсаманен чу гӀур дац те шаьш бохуш, оцу ялсамане сагатдеш хила болуш болчу нахана АллахӀ Дала оцу 11 баттахь чохь цаьргара дийлина хила долуш долу къинош, оцу АллахӀ Дала Шен къинхетамца гечдеш, иштта беза бутт бу иза. Иштта бутт бу иза. Тавба даре бутт бу иза. АллахӀ Далла Ӏибадат даре бутт бу иза. АллахӀ Деле гечдар дехаре бутт бу иза. ТахӀаджуд ламазаш даре бутт бу иза. Иштта кхидолуш долу а, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьавазарехь а, массо а диканашкахь саволу бутт бу иза. Муъмин стага мархи бутт тӀекхачале кечам бийр бу цо. Мархи бутт тӀекхаьччул тӀаьхьа, и мархи бутт тӀебалле, ша хиллачул а ийманехь са а ваьлла хир ву иза. Вай дукхах болуш болчарна мархи бутт тӀе муха богӀу аьлча, цхьаьллиг цхьаъ бина кечам боцуш богӀу. Муьлхха хила долуш долу Ӏибадат, оцу АллахӀ Далла ахь деш хила долуш долу муьлхха Ӏибадат, ламаз хуьлийла иза, Къуръан дешар хуьлийла иза. Мархи бутт оцу юкъа богӀур бу хьуна муьлхха долуш долу Ӏибадатана, нагахь санна ахь Ӏибадатан чу валале хьалха, цул хьалха ахь кечам бахь, цхьа а шеко йоцуш, оцу Ӏибадато хьуна пайда бийр бу хьуна. Цунах хьуна асар хир ю хьуна, хьо ийманехь са а вер ву хьуна, и Ӏибадат дуьззина хьуна далур ду хьуна. Амма и Ӏибадатан бина цхьа а кечам боцуш, цул хьалха я ойла а йина а йоцуш, тӀе ма кхаьччинехь, тӀе ма кхечи хӀара-м, я дӀа ма хетти со-м аьлла, ахь дина хила долуш долу Ӏибадато хьуна пайда чӀогӀа кӀеззиг лур бу. Цундела муьлхха Ӏибадат, и Ӏибадат далале хьалха кечам бан безаш ду. Масалан, Къуръан деша охьахууш ву хьо. Хьалха хӀун дан деза ахь Къуръан дешале? Я цу охьахаале, ваха а вахана хаза дуьззина цӀано ян еза ахь, ламаз эца деза ахь, сивак хьакха еза ахь, цул тӀаьхьа «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим» ала деза ахь, цул тӀаьхьа хьайн ният а дина, Делан дуьхьа Къуръан деша воллу со аьлла, хьайн ният чӀагӀдина, тӀаккха охьахаа веза хьо Къуръан деша. ТӀаккха массо а шен гӀиллакхашца, шен кечамца хьо чу ваьлча, хьайн ойланца охьахиъна ву хьо иза Къуръан тӀе. Кхин цхьа хӀума ду вай замангахь Къуръан деша хьо охьахаале, масалан, боху вай, телефон дӀайоьу хьан. Оцу кеппара ламазан дӀахӀуттуш ву хьо, хьан массо а цул хьалха долуш долу дуьненан хӀуманаш хьайн дуьйцуш, цхьа хӀума дуьйцуш, цхьана воьлуш, цхьана хӀумане хьоьжуш, забарш еш, гуттар а хьо вела къежаш воллуш волуш, ваха а вахана, даппа ламазан дӀахӀоьттира хьо. Хьан муха хир ю Делаца ойла? Хьуна ялур ма яц Делаца ойла. Хьан ойла тӀеоьрзур ма яц оцу ламазан. Цундела ламаз далале хьалха бан безаш кечам бу-кх. Иза хӀун ду те аьлча, хьалххе хаза шен ян еза цӀано а йина, шен Деле гечдар а доьхуш, шен ойла тӀе а ерзийна, Далла дуьхьал дӀахӀотта воллу-кх со аьлла, кечам бан безаш бу цо. Аса балгӀан бусалба дино хьалха азан дина, азан динчул тӀаьхьа жимма хан елла хьуна, маьждиге чу а веана, хьан хьалха делахь суннат дина, жимма хьайн ойла та яллалца, къамат дарний а, молла кхайкхарний юккъа. ХӀунда? Хьоьга эцу ламазан кечам байтийтархьама. Иштта эцу юха догӀур ду тахана, юха вай хьахийча а, телефон дӀаяккхар. Эцу АллахӀ Далла Ӏибадат де хьо дӀаволлуш вуй, дӀаяй, хӀунда аьлча и киснахь ега ма йиннехь цо ойла дӀаяхьа. Хьо Къуръан доьшуш охьахиъаш ву, и ега ма йиннехь ойла дӀаяха, цундела тахана вай дош долу, деш хила долуш долу Ӏибадатангахь вайн чӀогӀа новкъарло еш, иблисо уггар шеца пайда оьцуш ма ю и телефон. Кхин рузба дечу хенахь гӀарр, гӀирр, гӀарр, гӀирр аьлла, ватанаш етташ дӀахӀиттайо вай. Эцу неӀарехь массо а богӀамехь телефон дӀаяйа, Делан халкъаца дош долу юкъарло дӀа а хаддай, АллахӀ Делаца дош долу хьайн дӀа а хӀоттий хьан вола аьлча, и беззвучный ца йоккхуш дуккха нах бу-кх вай. Цундела вай ала гӀертарг хӀун ду? Муьлххачу Ӏибадатан бан безаш кечам бу, ткъа мархин баттана а бу-кх иштта кечам бан безаш, бусалба вежарий. Оцунах лаьцна дуьйцур ду вай. Мархин бутт, хӀинца дукха хан яц, бусалба вежарий, мархин бутт тӀе а беана, вайна иза кхочу барамехь и ларбина, и кхаба а кхаьбна вай, буьйсанаш а денйина вай, кхин хьегна вайна иза кхочу барамехь, АллахӀ Дала къобалдойла вайгара уьш. Оцу мархин баттаний, тахана вайна тӀекхочуш хила болуш болу мархин баттаний юккъехь мел дукха адам дӀадаьлла кху дуьнен чуьра, мел дукха бусалба нах белла, мел онда нах белла, мел хьал долуш хила болуш болу нах белла, мел шаьш цӀа а лийр бац моьттуш хила болуш болу нах белла, вай бусалба вежарий. Цундела хаа деза, даиманна хӀора мархин батте хьо вуьйлур воций, цхьа шо догӀур ду хьуна хьо воцуш. Цундела хаа деза вайна, вайна тӀе боху и мархин бутт вай дийна долуш, вай хӀонс яккха езаш ю-кх. Мархин баттахь дуккхачу нехан лазарш гучудуьйлу. Суна язва яй, суна давление яй, суна сахар дай, суна хӀун яа динарг яй бохуш. Цамгарш йолуш берш ца буьйцу вай. Царна АллахӀ Дала елла бехказло ю нагахь санна, уьш баккъала цамгарш балахь, царна хӀора мархин цӀарах а, иза дала дезаш хила долуш долу дӀаделлачхьана, иза кӀелхьарвалуьйтуш ву шариӀато. Амма суна и яй, важа яй бохуш, шул хьалха шай хӀун яра, шен ма-товва, сатталца рицкъаш дууш, шен ма-товва лелла хила волуш волу, мархин бутт тӀе ма-кхаьччинехь, лечение ян дӀаволуш хила волуш волниг, иза цӀена стаг вац, АллахӀ Дела цуьнан цӀа а Ӏехалур вац. Цуьнан а Ӏехалур вац, цхьанне а Ӏехалур вац. Цундела АллахӀ Дела вай дегнаш чу хьаьжна Ӏаш ву. Муха бан беза мархин баттан кечам? Дуккха болуш болу нах, оцу мархин беттан цуьнгахь долуш долу, цуьнан чохь долуш долу коьрта маьӀна, цуьнан коьрта маьӀнах кхеташ бац уьш. Дукхах болуш болчара хӀун до аьлча, и мархин бутт тӀебалале хьалха уггар тоьлла хила долуш долу рицкъанаш оьцу цара, маларш оьцу цара, мерзумаш оьцу цара. Шайна оцу мархин баттахь хьовса цхьацца хӀума, телевизор егге, я кхин егге кечйо ваха ховшуш. Оцу балхий царна и мархин бутт тӀебан кечам бо цара. Хьалххе дуьйна, хӀунда аьлча и мархин бутт тӀекхаьччинехь цуьнан и кхоьру мехаша юучун-молчун мах хьала а баьлла, шен оьшуш хила йолуш йолу юург, мерг эца шен ницкъ ца кхачарна кхоьру иза. И ойла еш ву юучун-молчун тӀаккха а мархин баттахь. ХӀан, и нийса кхетам бац. Мархин бутт бац хьуна, ахьа рицкъа даа, мала охьа а диллина, оцуьнан ойла еш вац хьо. Оцу мархин баттахь ахьа ойла еза хӀун ду аьлча, оцу АллахӀ Дала хьайна рицкъ ца даьлча, хьайна даа, мала ца даьлча, хьайгахь моццул ницкъ бу хьажа. Хьо мила ву хьайгахь, хьо моццул хьета хьажа. Меца хила болуш болу наха, царах муха ойла еза, церан хьал хьуна довзийта, миска хила болуш болу нехан хьоьга ойла йита, хьо АллахӀ Деле хьалха хьо хьаставалийтархьама, хьайгахь ницкъ боций хаийтархьама, и ду цуьнан коьрта маьӀна. Вузархьама, тӀаккха садаӀархьама, наб ярхьама, эрна хан яй а белла бац и мархин бутт АллахӀ Дала вайна. Вай дегнаш чохь кураллаш гулло. КӀез-кӀез гуллуш, цхьацца хӀуманаш тӀехь кураллаш гулло вайн даг чохь. ХьагӀнаш гулло вай дегнаш чохь. ТӀаккха дуьне тӀех шен барамел тӀех дезар гулло вайна иза. Оцу мархин батто хӀун до тӀаккха? Юханехь хьо и ша дерриге шен барамел охьахьокху цо. Куралла дӀайоккху цо. Муха йоккху куралла дӀа? Ахьа яа ма ца йиъна, хьо мила ву хаьа хьуна? Ахьа малар ма ца мелина, хьойга мила ву хаьа хьуна? ХӀумма а вац хьо. Оцу АллахӀ Дала шен рицкъ сацийначул тӀаьхьа, и хьал долуш хила долуш долу хи, охьа долуш хила долуш долу сиха саца ма дина, хьо ван вац-кх. Хьо мел чӀогӀа паччахь вала, хьо мел онда вала хьа. Цундела оцу АллахӀ Дала цхьана доккхачу хьикматан белла бу и мархин бутт. Юучун-молчун кечам бан белла бац иза. Цхьаболчара хӀун ду, мархин бутт тӀебалале хьалха играш, массо а хӀума шайна дӀахӀоттайой, играх ловза уьш, цхьаберш делкъалца, мелла а и делкъа ламаз тилла герга дагӀалц буьйший а Ӏай, я Ӏуьйранна, тӀаккха хьалагӀуьтту, тӀаккха делкъа ламаз до, малхбуза хан хуьлу, тӀаккха марха дӀадолу. Оцу АллахӀ Далла дан дезаш хила долуш долу Ӏибадат мича доьду те? Цундела, бусалба вежарий, оцу мархин беттан баккъалла а долуш долу маьӀна хӀун ду? Хьо гӀорасиз вуй, оцу АллахӀ Дала шен рицкъ хьуна сацийначул тӀаьхьа, хьайгахь ницкъ боций, оцу кеппара хьайн бусалба вежарий, миска нах, меца хила болуш болу нехан хьайла хьоьга ойла яйта, АллахӀ Дала хьо шена тӀеверзийта, массо а хӀума шен карахь дуй, хьан карахь хӀумма доций хаийтархьама боссийна бу-кх и мархин бутт. Цундела эцу балхана тӀехь само езаш ву бусалба стаг. Цхьаболнаш иштта ойла еш балахь а, цхьаболчара хӀун до аьлча, и мархи бутт тӀебалале хьалха эцу мархи баттана ШаӀбан баттахь дуьйна кечам бо цара. Эцу кечам бар хӀун ду аьлча, хьалхарниг, и мархи бутт тӀебалале хьалха, баккъала хӀинца вай дан дезарг, вай хьаэца дезарг, иза ду хӀинца дуьйцург. Ат-тавбату ссадикъа, баккъала долуш долу тоба дар. ХӀорангахь ледарлонаш ю вайгахь. ХӀорангахь цхьацца сакхталлаш ю вайгахь. ХӀорангахь цхьацца Дела реза воцуш хила долуш долу хӀуманаш оьгу вайгара. Цундела эцу балхана хӀораммо шен дегӀан хьесап дина, шегахь хӀун ду хаьа хӀоранна, ша хӀун лелош ву хаьа, шегара хӀун долу хаьа, шегахь хӀун ледарло ю хаьа. Цундела соьгахь хӀун ду те аьлла, эцу хӀуманах юха а ваьлла, тоба а дина, уггар хьалха эцу мархи баттана ахь беш болу кечамах уггар хьалха ахь дан дезарг ахь тоба дар ду-кх. И тоба дар массо а замангахь ваджиб хилла тӀедоьжна ду вайна, АллахӀ Деле вайн гечдар дехар. Делахь а, мархи бутт оццул лераме хила болуш болу, хаза хила болуш болу, беркате хила болуш болу, и мархи бутт тӀеболчун кхин чӀогӀа бусалба стаг сутара хила везаш ву, сихо ярехь а, эцу АллахӀ Деле тоба дина, эцу АллахӀ Далла тӀе а вирзина, АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу хӀума шегара Ӏаддитина цара дӀакъаста. Эцу кеппара нагахь санна нехан хьакъаш шена тӀехь делахь а, и хьакъаш нахана дӀадала деза цо. ХӀунда аьлча эцу мархи баттана и чуволархьама шена тӀехь цхьанне хьакъ доцуш, ша массо а къиношах тоба а дина, къиношах дӀахаьдда а волуш эцу мархи батта ша чувахархьама. ТӀаккха иштта нагахь санна эцу мархи батта и чуваьллехь, и иштта хьолехь а волуш и мархи батте, и мархи бутт цунна тӀебеанехь, цхьа а шеко йоцуш, тӀаккха цо АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь, кадер ду цуьнан, Далла Ӏибадаташ дийр ду цо, дуккха Деле хьехор ву цо, Къуръан доьшур ду цо, таравихь ламазаш дийр ду цо, иштта тахӀажжуд ламазаш дийр ду цо. Оцуьнан царна АллахӀ Дела везарехь са а вер ву иза. АллахӀ Дела дин дезарехь са а вер ву иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга, бусалба вежарий: «Ва тубу илаллахӀи жамиӀан, айюхӀал муъминун, лаӀаллакум туфлихьун». ХӀай муъминунаш, хӀай ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш, массо а къиношах тоба а дай, массо а къиношах тоба а дай, шайна тӀедерзалашний, нагахь санна иштта хила долуш долу тоба аша дахь, шу декъала хир ду шуна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала ша къадарх Ӏалашвина воллушехь, хӀетте а вайн элчано аьлла-кх: «Я айюхӀаннас», хӀай нах, олий, олуш хилла-кх цо: «Тубу илаллахӀи», АллахӀ Деле тобанаш деш хилалашний, АллахӀ Деле гечдар доьхуш хилалашний, «фа инни атубу фил йовми миа марра», ша дийнахь баккъала а 100 хьовса тоба до шуна, аьлла-кх вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. 100 хьовса тоба до ша, 100 хьовса АллахӀ Деле гечдар доьху ша, аьлла. ХӀай бусалба вежарий, вай ма дукха баха деза иза. Вай ма дукха хенаш дӀайоьллу-кх лар АллахӀ Деле, даггахь ойла тӀе а яхна, я АллахӀ, гечдехьа суна аьлла, ши куьг айба а, кхиа а ца луш, ма дӀайоьдуш ю вай хенаш. Цундела хьалхарниг хӀун ду? Оцу мархи бутт тӀебалале хьалха а тоба дар, АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу хӀумаш Ӏаддитар. АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу хӀумаш дукха ду шуна вайн юкъахь, бусалба вежарий. Уггаре хьалха АллахӀ Дела реза воцуш вайн юкъахь долуш долу хӀума хӀун ду хаьий шуна? Ша кхечул лакхара хетар ду-кх. Нагахь санна хьо кхечуллахь хьо лакхара хеташ валахь, хьо массарел лакхара ву хьуна. Хьол сийсаза стаг ван вац хьуна. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела реза вац хьуна. АллахӀ Дела оьгӀазвахана хьуна. АллахӀ Дала шен куралла йийраш, ша лакхара хеташ, кхинаш лакхара хеташ, шена ца беза боху-кх. Оцу АллахӀ Далла ца везачул тӀаьхьа хьан хӀун сийлалла ду, хьан хӀун дозалла ду хьажахь? Цундела уггаре хьалха и ду вайн юкъахь, шозлагӀа хӀун ду вайн юкъахь? ХьагӀнаш ю вайн юкъахь, хӀай бусалба вежарий. ХьагӀнаш дӀаяха еза вай, хьагӀ вайн юкъе дӀа ца яьллачул тӀаьхьа, вайн юкъера мотт-эладита дӀадер дац шуна, вайн юкъера гӀийбат дӀадер дац шуна, вайн юкъера буьхтанаш дӀадер дац шуна, хӀай бусалба вежарий, вайн юкъахь долуш долу вежаралла дӀадаьлла шуна, нагахь санна хьагӀнаш вай дӀа ца яьллачул тӀаьхьа. АллахӀ Дала доцучунна делла хила долуш долчуьнца аса хьагӀ ма лелаяхь, АллахӀ Дала делла цунна иза. Ма къийсахь АллахӀ Делаца цхьаьна, ахь хӀунда делла цунна иза, суна ца делларг боху ахь, хьо хьагӀ еш валахь хьо, хьо-м Делаца къуьйсуш вай, цуьнца къуьйсуш ваций. Цундела АллахӀ Дала хӀун боху: «Нахьну къасамна байнахум маӀишатахум». ХӀоранне делларг, цунна делла хила долуш долу хьал, хӀоранне шена-шена дакъа динарг ша ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нагахь санна и хьал долуш вуй, АллахӀ Дала делла цунна хьал. Нагахь санна и цхьанхьа дика чохь вуй, АллахӀ Дала хӀоттийна иза цига. Нагахь санна Ӏилма долуш вуй, АллахӀ Дала делла цунна Ӏилма. АллахӀ Дала делларг бен вайгахь цхьа хӀума хилла дац, я хир долуш дац, хӀай бусалба вежарий. Цундела хьагӀ дӀаяккха еза. Нагахь санна хьо ийман дезаш валахь, нагахь санна хьо АллахӀ Дела везачара хила лаьаш хьо валахь, и АллахӀ Дела, Далла хьо веза лаьаш хьо валахь, баккъала хила долуш долу ийман хьо дезаш валахь, хьуна дӀахаалахьаний, хьайн даг чохь ийманний, хьагӀий а цкъа а гуллур долуш дац хьуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана лайна дега чохь а ийман а, хьагӀ а хир ма дац аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна хьо хьагӀнаш еш вуй нахаца, хьо зависть йолуш ву-кх, хьан даг чохь ийман дац хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай массара а болх бан безаш бу вай дегнаш чохь. Цхьа а юкъара а ца волуш. Дегнаш чуьра дӀаяха езаш ю и хьагӀнаш. И хьагӀ дӀаяьллачул тӀаьхьа бен хьан ийман тадала долалуш дац хьуна. И хьагӀ ахь даг чуьра дӀаяьккхинчул тӀаьхьа бен дика белхаш ахь тӀеоьцур болуш бац хьуна. Массо а диканех вогӀуш хила долуш долу хӀума ду иза. Цул совнаха вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь дина хила долуш долу Ӏамал, Ӏибадат, нагахь санна хьо хьагӀнаш лелош валахь нахаца, цӀеро дагош хила долуш долу дечиг санна, хьан Ӏибадат дӀадоккхуш ду хьуна боху цо. Цундела и зависть бохуш хила долуш долу хӀума, иза чӀогӀа мегаш дац, бусалба вежарий. Бусалба стаг муха хила везаш ву аьлча, шен бусалба вешина дика боху хилча, хазахеташ хила везаш ву-кх иза. Шен бусалба вешина цхьа хӀума тӀе а хӀоттаделлачу хенахь, сагатдеш хила везаш ву иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта а дойла вай. Иштта, бусалба вежарий, маттаца ду вайн юкъахь даккхий къинош. Даимана вай далхош ду уьш, даимана дуьйцуш ду вай уьш. Цара уггар доккханиг хӀун ду? Маттаца вай летош долу къиношех уггар доккханиг нахана тӀе хатта цӀе кхоллар. Нехан зудчунна хуьлийла иза, стаганна хуьлийла иза, милла хуьлийла иза, нахана тӀехь хьайна билггал ца хууш, хьайн бакъо йоцуш хила долуш долу хӀуманна ахь хатта цӀе кхоллар, цуьнан доккха да дац хьуна, ширк дӀадаьллачул тӀаьхьа, керстаналла дӀадаьллачул тӀаьхьа хьан матто ден долчуха. Тахана вайна юккъехь вовшийн цӀераш туху вай, сихха шена хеташ хила долуш долу дӀаолу вай. Цундела иза вуно доккха ду иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьагӀ а дина иза, нахана тӀехь хатта цӀе кхуллуш хила болуш болу нах, цара дуккха шайна тӀелаьцна боху. Цундела ахь олуш хила долуш долчу хӀумане хьажалахьаний, вай дӀадахана хила долуш хутбангахь ма-дийцара, хийла цхьа дош бахьана долуш АллахӀ Дала хьо ялсамани чу вахийта луш ду хьуна, хийла цхьа дош бахьана долуш АллахӀ Дала хьо жоьжахатен чу вахийта луш ду хьуна. Цундела мотт чӀогӀа ларбан безаш бу-кх. Оцу кеппара цул тӀаьхьа догӀуш хилча догӀу мотт эладита. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мотт эладита лелош хила болуш болу нах, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, бен ла ядхулул джанна. Ялсамани чу гӀур вац иза боху. Ма доккха хӀума ду иза, бусалба вежарий. Ма чӀогӀа само ян еза вай. Вай чохь само ян еза шуна вай. Тахана зудареша чӀогӀа гӀийбаташ до вай, мотт эладитанаш леладо вай, кадахь охьа а ховший. Хьенан бехк бу иза? ХӀо чохь дийцина хила долуш долу хӀума вай хьа ца лацар бехк бу-кх. Вай хьалоцуш далахьара и зударий, хьуна хьалха гӀийбат да баьхьар бацара, нехан хӀума дийца а баьхьар бацара. Цуьллу сонах шолгӀа бехк хӀун бу вай? Вайна хӀо чохь хезна хила долуш долу хӀума, дахьа а дахьа царна дӀа ца хьехар ду-кх. Дукхах болуш болчарна, бина хила болуш бу, хьехам араваьллачул тӀаьхьа хӀун дийцира аьлча, юха дийца а ца хаьа вай. Валлахь, хӀора дара хьуна вай кино хьаьжча, кино юха йийцам. ХӀунда? Ойланаш тӀеоьцуш яц вай. Ойланаш кхаьчна ю вай. Цундела тӀеерзо еза и ойланаш, ладогӀа деза. Дала хӀара боху аьллачу хенахь, хьан дерриге дегӀ лег санна тхуна ладугӀуш хила дезаш ду. Делан Элчано и боху аьллачул тӀаьхьа, хьан кхин ойла хила езаш яц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу ийман лойла вайна. Иштта гӀийбат а даим вай далхош ду иза. Делан гергарчу наха олуш хиллакх, цхьана а къоман юкъахь гӀийбат даьржар ма дац хьуна, царна юкъера вежаралла дӀадаьлла бен аьлла. Тахана вайна юкъе дӀа а даьлла иза. Нагахь санна вай лар а ца дахь, кхин гене дер ду. ГӀийбаташ дан мегаш дац Къуръанций, суннатций. АллахӀ Дала Къуръан чохь велла стаг жижиг даарх тардина иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза шен суннатехь а вуно чӀогӀа ирча дийцина ду иза. ХӀетте а ша ламаз деш хуьлу и стаг, и деш хуьлу иза, ма де хӀара гӀийбат аьлла, цо дош дерг дуьйцуш ву-кх. Ва Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делла-кх хьуна делахь. Цхьана сахьабичо, иштта гӀийбат дар, иштта хьан бусалба вешина тӀехь дерг дийцар гӀийбат ду аьллачу хенахь, Делан Элча, цуьнгахь дош дерг дийцар дуй гӀийбат аьллачу хенахь? Цуьнгахь дош дерг, цуьнан новкъа догӀун дергахь дийцар гӀийбат ду хьуна, цуьнан тӀехь доцург дийцарна кхин доккха догӀун буьхтан ду хьуна иза аьлла. Цундела ахь дош дерг дуьйцийла, ахь доцург дуьйцийла, нехан сакхталлаш хьо юьйцуш валахь, и стагана дӀахезча новкъа догӀун долу хӀума хьо дуьйцуш валахь, АллахӀ Дела оьгӀазвахна хьуна. Делан Элчанна Ӏеса хилла, АллахӀ Далла Ӏеса хилла. Цундела муха само ян еза вай? Цундела вайн Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Иштта шен мотт хьалаьцна, хӀокхунна дола делаш, нагахь санна шайн Делан къинхетам беза ялсамане еза аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Баккъала хила долуш долу ийман лойла вайн, бусалба вежарий. Цул тӀаьхьа, бусалба вежарий, иза мархий беттан кечам барх уггаре хьалха тоба дар, АллахӀ Дела реза воцурш Ӏаддитар, элира вай. ШолгӀаниг ад-дуӀау, доӀанаш дар. Муха ду аьлча, хьалха дӀабахана хилла болуш болчу наха хӀун деш хилла аьлча, уьш уьш бара олу-кх, ялх баттахь АллахӀ Деле, я АллахӀ, иза мархий батте довлийтахь шаьш бохуш, АллахӀ Деле шайн доӀанашка хьахош бара уьш. Цул тӀаьхьа и мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа бисина хилла болуш болу пхеа батта чохь АллахӀ Деле, оцу мархий баттахь шаьш дина хилла долуш долу Ӏибадат къобалдехьа бохуш, АллахӀ Далла хьалха хьесталуш бара уьш аьлла. Ма доккха хӀума ду иза. Ма Делах кхоьруш хилла уьш, ма Дела вевзаш хилла царна, ма Дела везаш хилла царна. Цундела иштта хила еза вай ойланаш а, бусалба вежарий. Ахь дина хилла долуш долу Ӏибадатангахьа тамаш а ца беш, муххале а, оцу АллахӀ Дала ахь цхьа дика Ӏибадат динехь хьуна дӀахаалахь, АллахӀ Дала кхетам а белла, дайтина ду хьуна хьоьга Ӏибадат. Муххале а, АллахӀ Далла хьалха кхин чӀогӀа хасталолахь. فعلى المسلم أن يدعو ربه. Цундела бусалба стагана тӀехь цуьнан декхар хӀун ду аьлча, оцу мархий батте ша кхачаве бохуш, АллахӀ Деле дехар ду-кх. И мархий баттахь ша оцу кхачаварел совнаха, оцу мархий баттахь Далла Ӏибадат дарна тӀехь ша сутара ве бохуш, шена ницкъ ло бохуш, иштта АллахӀ Деле доьхур ду цо. Цул тӀаьхьа оцу АллахӀ Деле ша дина хилла долуш долу Ӏамал-Ӏибадат къобалдехьа бохуш, АллахӀ Далла хьалха кхин тӀе хьеставала веза бусалба стаг. КхоалгӀаниг хӀун ду те аьлча, уффай, мархий бутт бу тӀебогӀуш, уффай бохуш, и цунах тхуна цхьа бала тӀебеана санна, цхьа сингаттам тӀебеана санна, иштта ойла а йоцуш, бусалба стаг хӀун дан деза аьлча, шен даг чохь самукъане хила веза иза. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Делан къинхетаме мархий бутт бу тӀебогӀуш. АллахӀ Дала шен лайшка гечдеш хила болуш болу, беркате хила болуш болу бутт бу тӀебогӀуш бохуш, и мархий бутт тӀебана самукъа дуьйлуш хила везаш ву бусалба стаг, хӀунда аьлча и мархий батте валар, оцу АллахӀ Дала могуш-маьрша волуш, оцу мархий батте и ваккхар, оцу АллахӀ Дала хьуна дина хила долуш долу даккхий совгӀаташех цхьа совгӀат ду хьуна иза. ХӀунда аьлча и мархий бутт бу хьуна шена чохь вуно даккхий диканаш, вуно даккхий беркаташ долуш. Иштта мархий бутт бу иза. АллахӀ Дала оцу батта чохь ялсаманин неӀарш хьайоьллуш, оцу баттахь АллахӀ Дала жоьжахатин неӀарш дӀачӀогӀуш, иштта беза бутт бу и мархий бутт. Цундела и тӀебогӀучу хенахь, бусалба вежарий, самукъа муха дуьйлур дац бусалбачу нехан? ДоьалгӀаниг التزود بالعلم. Оцу мархий батта чу ша ваьллехь, мелла а Ӏилмангахь савала хьажа веза иза. Ӏилмангахь савалар хӀун ду аьлча, уггаре хьалха оцу мархин ахькамаш Ӏамо деза цо, марха хӀун дича дугӀу, марха хӀун дича ца дугӀу, мархий баттахь ахь кхобуш хила долуш мархин ял хӀун дича оьшу, хӀун дича ца оьшу, мархий баттахь хӀун дича дика ду. Мелла а оцу балангахь тӀаьхьа а ваьлла, шен Ӏилмангахь савала веза иза. ПхоьалгӀаниг хӀун ду аьлча, мархий бутт тӀебалале хьалха, шен бан безаш хила болуш болу белхаш чекхбохийла цо. ХӀунда аьлча мархий баттахь цуьнан бохбалур бац, ницкъ хир бу цуьнан, цундела тӀекхачале хьалха шен дан дезарг да а дайа, оцу мархий баттана паргӀат хилархьама кечам бан беза цо. ЯлхалгӀаниг хӀун ду аьлча, шен доьзал царна охьа а хиъна, царна мархий баттан дозалла дуьйцуш, иштта мархий баттахь хӀара мега шуна, хӀара ца мега шуна бохуш, уьш Ӏама а беш, шен доьзал а мелла а мархий бутт кхаба а, уьш сутара бан беза цо. ВорхӀалгӀаниг хӀун ду аьлча, оцу мархий баттахь иштта хӀара жайна доьшур ма ду аса, хӀара книга йоьшур ма ю аса, пайхамар дахарал лаьцна книгаш ю вайн, масалан, вай маттахь ю, шортта, оьрсийн маттахь ю, уьш хьа а эцна, хӀара йоьшур ю аса аьлла, масалан, шена цхьа билгал а даьккхина, оцу баттахь бохбан шена кечам бан беза цо. БархӀалгӀаниг хӀун ду аьлча, оцу мархий баттана кечам бан цо, цул хьалха хила болуш болу ШаӀбан олуш хила болуш болу батта чохь мелла а алсам марханаш кхабарца. ХӀунда аьлча шен дегӀ марздо цо, мархий бутт тӀебалале хьалха шен дегӀ гӀелдо цо, шен ойла тайо цо. Усамат, Зайдан кӀант Усамас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цо баха: «Я РасулаллахӀ, – аьлла, Делан Элчане хаьттира ша, – لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان». ШаӀбанехь санна, мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, ШаӀбанехь санна ахь алсам марханаш кхобуш цхьа а бутт ма ца гина шайна аьлла. Пайхамар цуьнга аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ذلك شهر يغفل الناس عنه». Иштта бутт бу и ШаӀбан, и мархий бутт хьалха болуш болу бутт, дукхах болуш болу нах ша-ша жимма а шайн ойланаш царна гӀопал хуьлуш нах бутт бу иза. «وهو شهر», иштта бутт бу иза, «ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين». Ӏаламан Да волчу оцу АллахӀ Деле ахь дина хила долуш долу Ӏибадат, шарчу дина долуш долу Ӏибадат хьалахьуш бутт бу иза. فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Шена лаьа-кх шен Ӏамал-Ӏибадат хьаладахьа, ша марха кхобуш волуш, марханаш кхобуш волуша, иштта хьаладахьа лаьа шена шен Ӏибадат аьлла. Цундела хӀара хӀума тахана вай болуш болу ШаӀбан беттан мелла а алсам марханаш кхабар, иза оцу мархи баттан кечам барх ду-кх. ИссолгӀаниг Къуръан дешар, мелла Къуръан дешар, хӀунда аьлча оцу мархи баттахь доссийна ду и Къуръан. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Иштта мархи бутт бу иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала шена чохь Къуръан доссийна. Оцу АллахӀ Дала и къинхетам, и нур вай охьадоссийна беза бутт бу-кх иза. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ша доссийна-кх иза лайца мархи беттан чу Лайлатул-Къадр олучу буьйсанна доссийна ша иза аьлла. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан дешалашна кхана догӀучу къематдийнахь ша доьшуш, ша дезаш, шеца нисвала гӀерташ хила болуш болчарна шапаӀат дийр ду шуна аса Къуръано аьлла. ИтталгӀаниг хӀун ду аьлча, мархи баттахь дуьззина Къуръан чекхдоккхур ма ду ас, я масуьттаза чекхдоккхур ма ду ас аьлла, шена цхьа дозу барам тоьхна, тӀехь чӀагӀвалар. ЦхьайтталгӀаниг хӀун ду аьлча, хӀокху мархи баттахь массо а гӀонашнах дӀа а къаьстар ву со, дуккха а дика Ӏамал-Ӏибадаташ тӀе а оьцур ду аса, и мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа и Ӏамал-Ӏибадат Ӏад ца юьтуш, ша валлалц кхидӀа дӀакхоьхьур ю ша аьлла, оцу нийятца хилар. ШийтталгӀаниг оцу мархи баттахь мелла а алсам ханс яккхар, сагӀанаш даларца, ламазаш дарца, Деле хьехаварца, тобанаш дарца, АллахӀ Деле гечдар дехарца, мелла а ханс яккха хьажа нийят хила деза санна. КхойтталгӀаниг шегахь долуш долу цхьацца ледарлонаш елахь а, гӀиллакхаш кхачамаш бацахь шегахь а, гӀиллакхехь савалар, нахаца лулахошца, шен цхьацца дика юкъаметтиг яцахь и дӀанисйина, цул тӀаьхьа и хьал хийцар. ДейтталгӀаниг оцу мархи баттахь баккъала къахьоьгуш, ламазаш деш, массо а къахьоьгуш хила волуш волчунна, цуьнан царна гергарло а тесна, цуьнах тасавалар, хӀунда аьлча цо хьуна гӀо дийр ду, хьо малвеллачу хенахь цо хьо кӀадвалуьйтур воцун дела. И ша дерриге а цуьнан коьртехь, бусалба вежарий, ихлас олуш хила долуш долу хӀуманца, нийятца чӀагӀ хьо валар. Нийят ахь цӀандар, хӀунда аьлча и нийяте хьаьжжина ду вай деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат. Мел дукха Ӏибадат вай дахь нагахь санна, вай нийят АллахӀ реза вар яцахь, АллахӀ Дала вайга къобалдеш дац, цундела уггар коьрта Ӏалашо хӀун ю? АллахӀ Дела реза вар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала мархи батте догӀийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала марханаш кхаба могушалла а лойла вайна, кхетам, хьекъал лойла вайна, бусалба вежарий. Цхьа а шеко йоцуш беркате, беркате бутт бу-кх иза.